Хӑрушсӑрлӑхпа ҫыхӑннӑ тепӗр чару. Ака уйӑхӗн 15-мӗшӗнче республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев хушӑвӗпе Чӑваш Енре сунара тухма юрамасть. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн Указӗпе килӗшӳллӗн кӑҫал ҫуркунне сунара кайса кайӑк-кӗшӗк тытма юрамасть. Ҫак чару коронавирус чирӗ малалла сарӑлассинчен хӑтарассипе ҫыхӑннӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 200 ытла сунарҫӑ кайӑк-кӗшӗк тытма ирӗк паракан хут илнӗ. Ҫак хутшӑн хыснана укҫа тӳленӗ. Ҫак укҫана епле тавӑрса парасси пирки эпир сире каярах пӗлтерӗпӗр.